Ağaçlı'ya neden kötü dediğimizi şimdi bu videodan göstereceğim arkadaşlar. Ne mama var, bakın terk edilmiş, mamalar böyle bırakılmış. Yerlere bakar mısınız? Ben buraları temizledim zamanında. Tertemiz yapıyordum. Hiçbir şey de yapılmamış. İşte durum rezillik içinde, ağaç bölgesinde rezillik içinde. Kulübeleri de biz getirdik arkadaşlar. Sağ olsun mamalarda bir dernekte offroad grubundan abimiz geldi. Onlar getirdi. Durum bundan ibaret. Herkesi bekleriz bu ağaçlı bölgesinde. Bol bol çocuklarımız var. Bol bol beslemeye bekleriz.